I bobl o ryw oed arbennig, mae delweddau Brwydr Fawr Maes Dulyn yn eiconig. Heddiw dwi'n nôl yma ar y maes wrth iddyn nhw ailgreu'r achlysur arbennig i ddathlu Canmlwydiant Pêl-droed Dathlu Nantlle. Mae gen i ddwrnod arbennig yma hyn yma. Dathlu Canmlwydiant y clwb, gêm rhwng tîm o Sêr a Legends Nantlle Vale. A wedyn yr elwm at y clwb a hefyd at bwyllgor Steddfod Penllyn sy'n blwyddyn nesaf yn amlwg. Felly a diwrnod o ddathlu. Mae yna lot o fawr iawn o waith, dydy pobl ddim yn sylweddoli a dwi'n meddwl mae jyst yn danos cymuned iawn pan ydych chi'n trefnu gêm mor sbesial hon. Dwi'n meddwl mae rhai'n teimlo bach yn emosiynol braidd dwi'n meddwl, achos mae Vale, mae'n glwb mor hanesyddol, mae jyst yn mor braf dod yn ôl a gallu bod efo pawb ac gwylio'r pêl-droed. Oes, rhaid i mi ddweud, dwi wedi colli cyfri dros y blynyddoedd dwytha faint o weithiau dwi wedi darllen bod chdi'n ymddeol. Ond mae yna rhai gemau sy'n werth o darllen o ymddeoliad ar ei cyfer yn does? Oes, pethau ti angen ymroddiad llwyr i fel hyn, so. Na, dwi byth yn ymddeol o pêl-droed. Mae yna dim bach o folia cwrw fel un fi o gwmpas, so dwi'n siŵr y ddeion. Be am y tîm hyfforddi heddiw yma o ran y Sêr? Dych chi wedi cael cyfle i gael sgwrs eto? Dwi wedi cyrraedd. Brifon, dwi'n troi fyny am hanner dydd. Grympster. Na, so ia na, edrych ymlaen i weld be fi gen i fo i ddweud. Be fi gen tecs i ddweud. Owain Gwynedd yn cwyno amdano chi, mae nhw gyd i bod yma ers hanner dydd, oedd yn dweud bod chi'n hwyr yn cyrraedd? Wel, o'n i'n gwneud FaceTime call efo Mr Picton, so wrth gwrs wedi gorfod mynd i LA. Mae Gareth Bale wedi rhoi enw fo ymlaen i fod y reolwr nesaf LAFC, felly mae wedi trosglwyddo'r awennau reoli gyd i fi. Sgen i'n syniad beth dwi wedi gwneud fel reolwr, felly dwi wedi bod yn cuddiad a dwi wedi troi fyny munud ola ac yn y gobaith fe ddim rhaid i fi wneud team speech. Dim pwysau arna chi pnawn yma felly? Na, mae gen i fi Brian fawr efo fi yn y dugout. Mi fysa fod i chwarae fel arfer, ond mae Heddlu Gogledd Cymru yn dweud well o feidio fo'r tag sgynno fo am ei ffer. Mae yna 30 mlynedd ers y frwydr greiddiol. Be ydych chi'n gofio o'r achlysur hwnnw? Fwy na dim byd, y dorf, jyst cyrraedd top y lôn y Moncw a pobl yn dweud bod wedi mynd at y gar lawr yna, felly chi'n parcio rhywle arall. Jyst pobl yn dod o bob gyfeiriad. Wrth gwrs, pan da ni'n meddwl am yr hen ddelweddau eiconic na'r greiddiol, mae yna un wyneb amlwg sy'n ar goll pnawn yma. Ie, o'n i'n cael sgwrs yma gyda amlwg fydd o ar y meddyliau ni gyd bod o wedi mynd mor ddisymwdd. Oedd o'n bleser cael cydweithio fo ac a bod ar y cae fo ac mi gofiau'r overhead kick na ni o'r bar am byth, dwi'n meddwl. Os na ddigon o ddawn yma i ail-greu na hyn i pnawn yma? Stryglo di mynd bach o ran tîm, da ni hyd yn oed i gorfod galw ar y Welsh Whisperer, oedd o wedi dychryn gweld siap y bel, elidi'r glyn, dwi'n gwybod os ydi o'r oed wedi rhoi crys ffwbol amdano yn ei fywyd, a wedyn wrth gwrs Ows Gwynedd, mae jyst yn mynd rhy hen dydi, oedd o'n methu cael ei le yn tîm Gaernarfon, felly mae rhaid bod o'n un sal dydi. Chdi sy'n dweud hynny. Bryn, enjoy'r achlysur pnawn yma, diolch yn fawr iawn. Diolch, croeso. Sêr, mae mor demanding. Da ni mor falch o'r diwrnod heddiw. Mae'r niferoedd yn dweud y cyfan, rili, ymfalchio yn yr pobl sy'n gwirfoddoli, helpu gael y diwrnod mor llwyddiannus. Mae lot o bobl wedi rhoi gwaith calad i fewn i gael heddiw i ddigwydd hefyd. So mae wedi bod yn achlysur gret rili i'r pentra ac i'r dalgylch. Dwi'n gobeithio nhw'n ei weld y pobl ma'n ôl ar Faes Dulyn yn gwylio'r pêl-droed yn fyw. Mae'r turnout o bobl yma wedi bod yn anhygoel.